Harsing Phangcho, adunthu Khumen Rongchehon. Harsing Phangcho adunthu Khumen Rongchehon. Khumen Rongchehon aphi ke Sarsing Killing. Khumen Rongchehon, Lujok Thepi pen. Adunthu Sarsing Killing. Khumen Rongchehon, athengno bang-ik ma. Khumen Rongchehon adunthu ke Sarsing Killing. Sarsing Killing. Sarsing Killing, Teron, Ekso Teron arong pen. Sarsing Phangcho. Adunthu Sing Teron, Ekso Teron arong pen. Adunthu Hundor Teron, Hundor Teron, Ekso Teron arong pen, adunthu Bapuram Ronghang. Ji. Bapuram Ronghang adunthu ke Kania Bey, Kania Bey, nangdok lo ta kaching song kita nangji khonse pachinilo, Kania Saraswati Devi. Gor aphi ke Kania Gor, Kania Gor asene? Ke Savitri Gor, Savitri Gor, Savitri Gor aphi ke Mensi, Mensing Ingti aphi ke Sing Ingti. Akemang 2.0 bang 3678 abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pen pilo. Chu chiklo jon throk angbong lakh isi ra alongle patta ron-et pen aphi neli along tin a-constituency tame lam kachepechoi, public interaction a-program kedam ahut longle patta kelongle do-olang. Laso neliphan nangjaidunlo. Laso ateng pensi along tin a-constituency tame akejoi pen longle patta kipiponji pu laso mathathusi lakh isi pidet pen aphi sitame ako non lakh isi longle patta. BJP government vangdet pen neli longle patta inglong aso atum aphan kipidet lakh throk ra suri throkkep ra isi abangphu bangphi atum aphan longle patta pi-et aphisi chu chiklo jon throk angbong lakh isi pithu-etlo. Ako non lakh isi abangke la non January lapen February first week angbong pijudet. Sir, 20 tarik arni PGR VGR kachesong pen nanglitum kachingvai doji pu la doji ma sir? Oh, thalepo, dak Bihu det ke thalepo, Bihu jutdetlo mati. Prime Minister Assam along kevang pini pen penap doji. Lasi 20 pen ke dak force nangpipo, chingki-etlo, lo ta pi-etlo, lasi dak Bokolia along chengponpo. Sir, 20 tarik arni kachingvai doji pu. Pinpur along aphan an nangpi dak det kali, long 16 a-constituency along. Nephan pinpur along nangpi an apot ke non February achiklo first week le second week tender petang-et. Sir, PGR VGR kachesong atum pen 20 tarik arni kachingvai doji pu la. Laso kachingvai abangke state government asor ta postpone detlo, Prime Minister kevang ajoine, lasi state government pen alangtum chingkidet pen aphisi ako netum ta adim aklong arni abangke thik thupo. Sir, la Phuloni Model Hospital along anerlo abangke doctor atum do sitame la night duty ketang doctor atum abang chedodedet ti sir, laso. Kona? Phuloni Model Hospital. Phuloni Model Hospital. Oto neli pini hukum pipo, late ajo pido ye aphan. Thank you.